Laɣa Zuhra tlul-d ass n 19 di yunyu useggas n 1987 deg Iɛeẓẓugen di taddart Ibadac, taɣiwant n Tmizar yeṭṭafaren lɛerc n At Jennad. Tella teɣra tutlayt d yidles amaziɣ di tesdawit n Mulud At Mɛemmer di Tizi Wezzu, am wakken tella texdem di tɣamsa yuran, yernu tella tesɣar deg uɣerbaz alemmas. Am akken nettwali ihi, Zuhra teqdec gar uselmed d tɣamsa yakk d tira. S wakka, Zuhra, nettat d tamyarut, dɣa tessufeɣ-d yiwen n wungal umi tsemma Tameddit n wass. Ungal-agi d-yeffɣen aseggas-agi, deg unebdu-agi, useggas 2020, ɣur tuzrigin Imru di Tizi Wezzu. Tameddit n wass d yiwen n wungal s uzal-is, yewwi-d ad t-teɣrem i wid ur t-neɣri ara, imi d yiwen n wungal i ibubben aṭas n tlufa, tilufa i tedder tmetti taqbaylit zik-nni, gar tlufa-agi laẓ, lḥif, maḥyaf, inig yak d tuɣalin ar tmurt, tudert n tmeṭṭut daɣen-nit, yidles d leɛwayed. I wakken wid i d-ittwalin ad sɛun tikti ɣef wacu i d-ittmeslay wungal-agi n Zuhra Laɣa, ihi atan ad teslem i umeslay sɣur Zuhra, nettat ara ɣ-d-yinin d acu yellan deg wungal-agi-ines i yebḍan ar waṭas yeḥricen. Slet-d. Azul, di tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen. Tanemmirt i Ɛli Ɛekkac i yefkan tagnit akken ad d-hedreɣ ɣef wungal-inu i d-yeffɣen deg waggur n yunyuz 2020 ɣer tzrigin n Imru di Tizi Wezzu. Ungal-agi bḍiɣ-t ɣef 19 yeḥricen, yal aḥric ɣef wacu i d-ittmeslay. Maca deg wungal-agi smenyafeɣ ad uɣaleɣ cwiṭ ɣer zik-nni, ɣer tmetti-nni taqburt, ɣer iseggasen n 20. Anda i d-wwiɣ awal ɣef aṭas n temsal, ɣef wansayen, ɣef leɛwayed. Uɣaleɣ ɣer tallit-nni, ama seg umawal, ama deg umawal, ama d ayen yeɛnan leɛwayed, d wayen ɣef acu i d-wwiɣ awal. Mi uriɣ ungal-agi, bɣiɣ deg-s ad d-sbeggneɣ timetti-nni taqburt neɣ tamensayt, d leɛwayed amek, d wansayen, amek ddren yemdanen di tallit-nni. Axaṭer tura ma d-iniɣ nekkini amahat j'ai de la chance neɣ ufiɣ-d imɣaren d temɣarin i yi-d-iḥkan, ḥkiɣ-t-id axaṭer i tsuta-agi i nella akka tura, d tsutiwin nniḍen, xaṭer tisutiwin i d-iteddun, tisuta i d-iteddun, ahat ur ttafent ara, ahat ur ttafent ara win asent-d-yeḥkun ɣef tmetti-nni taqburt, ɣef tmensayt-nni, ama d leɛwayed, ama d inzan, ama d timɛayin, ama d timucuha. Nekkini kkreɣ-d deg irebbi n yemɣaren, syin i d-wwiɣ taqbaylit-agi, syin i d-ṭṭḍeɣ neɣ i d-wwiɣ taqbaylit-agi swayes i wen-d-ttmeslayeɣ, d tin swayes i d-mmeslayeɣ daɣen deg wungal-agi, xaṭer deg wungal-agi ur sxedmeɣ kan taqbaylit timserreḥt, tin nhedder yal ass, deg wussan n yal ass. Dɣa wwiɣ-d awal, akken i d-nniɣ, ɣef tmetti taqbaylit taqburt, ɣef iseggasen-nni n 20, tkemmleḍ ɣer zdat almi d iseggasen n 70. D acu i yi-ǧǧan ad uɣaleɣ ɣer tallit-nni n iseggasen n 20? Ahat ad d-iniɣ, imi d-kkreɣ akken deg irebbi n yemɣaren, ahat ad d-iniɣ ɣef wayagi, axaṭer ma akken qqaren, ma tessneḍ 100 n tmucuha i d-ttawin imɣaren n zik, ma tessneḍ 100 n tmucuha, am akken i tessneḍ akk taqbaylit. Akka i d-qqaren, akka i d-nufa qqaren. Qqaren win yessnen 100 tmucuha, am akken yessen akk taqbaylit. Dɣa s tmucuha-nni, s wansayen-nni, s yinzan-nni, ṭṭfeɣ-d, neɣ s tmetti-nni akken taqburt ɣef wacu i yi-d-tḥekku, ṭṭfeɣ, wwiɣ-tt-id akken tella, serseɣ-tt-id di lkaɣeḍ, deg wungal-agi Tameddit n wass. Ihi ungal-inu, hedreɣ-d ɣef, akken i d-nniɣ, bḍiɣ-t ɣef 19 yeḥricen, hedreɣ-d ɣef tmetti taqbaylit taqburt seg iseggasen n 20 armi d iseggasen n 70, dɣa dinna i teḥbes teqsiṭ, neɣ ɣef wacu i d-ḥkuɣ deg wungal-agi. Llan wid i d-iqqaren ayɣer teṭṭfeḍ azwel-agi Tameddit n wass. Ma neṭṭef awal Tameddit n wass, awal-agi neɣ tanfalit-agi, ad neṭṭef awal-agi ɣef ayɣer yesɛa aṭas n yinumak. Ma neṭṭef-it netta kan, yesɛa aṭas n yinumak. Maca ad ṭṭfeɣ, ad kkseɣ yiwen unamek gar inumak n tmeddit n wass, ahat ad d-iniɣ nekkini, d akenni ikenna akud ɣer wass. Akud ɣer leɛmer n umdan, ass ɣer leɛmer n umdan. Axaṭer ma d-nekker akkenni taṣebḥit tanzayt, umbeɛd d ass, umbeɛd ad ɣ-tqabel tmeddit, obligé ad nɛeddi s tmeddit-nni n wass. Ahat ad d-iniɣ gar inumak, yiwen inumak, gar inumak n tmeddit n wass, ahat d akenni ikenna akud ɣer wass. Iwudam sqedceɣ deg wungal-agi, zemreɣ ad d-iniɣ Saɛid, d awudam agejdan deg wungal-agi, d awudam agejdan. Ayɣer d awudam agejdan? Axaṭer d netta i d analas, d netta i d-iḥekkun deg wungal-agi. Saɛid isɛedda aṭas n temsal di tudert-is. Xaṭer timetti taqbaylit deg iseggasen n 20, akken neẓra arkul, ur telli ara d tallit isehlen, yella deg-s laẓ, llan deg-s aṭas, aṭas n temsal. Xas ma ḥkiɣ-d deg wungal-agi-inu, meɛna ahat ad m-d-iniɣ ṭṭfeɣ-d kan akkagi takuṭṭift neɣ tuddimt di tallit-nni. Xaṭer qed ma neḥka-d ur nezmir ara ad d-nweṣṣef tallit-nni neɣ ad d-neglem tallit-nni n yiseggasen n 20. D tallit, ad d-iniɣ d tallit ilaq ad d-nagem seg-s, ama deg umawal, ama di leɛwayed, ama deg wansayen, deg waṭas n lecɣal, ilaq ad d-nagem si tmensayt-nni. Xaṭer d yiwen akken ugerruj, nekkini ma d-ḥekkun fell-as, neɣ ma ara tselleḍ fell-as, ad tḥulfuḍ i d-ittas yiwen uḥulfu akken i weḥd-s. Xaṭer aseggas-nni n 20, amek ɛacen medden, ama di laẓ, ama d nnif, ama d tirrugza, aṭas, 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 aṭas. Ama d lemɛun, ama d aṭas n leḥwayeǧ, ama d timɛayin, ama d timucuha, ar taggara. Ṣafi, gar iwudam-agi xtareɣ-d Saɛid. Saɛid netta i d analas n uḍris, d netta ma d-iniɣ d analas neɣ d ameskar n wungal. Xaṭer d netta fell-as tezzi tqessiḍt, teḥka-d ɣef tudert-is asmi iɛac di taddart-is, taddart-is isem-is taddart ufella, umbeɛd syin ɣlin-d fell-as wuguren, mačči d yiwen, mačči d sin. Syin, umbeɛd iɣli-d fell-as yiwen wugur d ameqqran. Ugur-nni yeǧǧa-t ad yinig ɣer Fransa, ad yeǧǧ akk tamurt, taddart-is, ad yinig ɣer Fransa. Mi yinig ɣer Fransa, ugur-nni toujours yejmeɛ-it deg wul-is, ccɣel ma d-iniɣ ur s-isemmeḥ ara tegnit ad d-yuɣal ɣer tmurt-is. Akken iwet akk akken ddunit-is, ma d-nini d amjaḥ, iǧiḥ, ur yezwiǧ, ur yeɛmir, ur yessali axxam, ur yesɛi dderya. Akken armi d taggara n yiseggasen n 70, netta di tallit-nni yella di leɛmer-is iɛedda 70, qrib ad ilḥeq 80. Am win i t-id-iwten s ufeqqa, yuki-d si tnafa i t-iɣurren acḥal d aseggas, dɣa yesmenyaf. Asalas n tmacahut-agi neɣ n uḍris-agi d win umi qqaren Saɛid, i yellan yunag ɣer tmurt n Fransa, s ssebba n tlufa i yella yettidir di tmurt, dɣa dinna di Fransa yuɣal ijaḥ di tmurt-nni, imi yedder tudert n umjaḥ acḥal iseggasen. Syin akkin, Zuhra ad d-temmeslay ɣef tuɣalin n Saɛid ɣer tmurt mi yuɣal d amɣar, am wakken daɣen i d-temmeslay acimi tettaru s teqbaylit. Slet-d i umeslay n Zuhra. Iɛedda 70, qrib ad ilḥeq 80. Am win i t-id-iwten s ufeqqa, yuki-d si tnafa i t-iɣurren acḥal d aseggas, dɣa yesmenyaf ad d-yuɣal ɣer tmurt-is. Yuɣal-d ɣer tmurt-is, syin i yebda tira n wungal-ines, imi isemma Tameddit n wass. Gar iwudam igejdanen daɣen, zemreɣ ad ṭṭfeɣ Muḥend Akli. Muḥend Akli daɣen d awudam ɣef acu tuzzel tqessiḍt. Iwudam igejdanen ihi Saɛid d Muḥend Akli. Ma ṭṭfeɣ-d iwudam, tameṭṭut d Taseɛdit, ɣef acu i d-ḥkiɣ deg wungal-agi. Deg wungal-agi Taseɛdit, zemreɣ ad d-iniɣ s Taseɛdit fkiɣ-d, amek ad d-iniɣ, d tamrayt, neɣ ur ẓriɣ ara, uɣaleɣ yis ɣer tudert n tmeṭṭut di tmetti taqbaylit deg iseggasen n 20. Imi Taseɛdit, syin ad tfehmeḍ aṭas n leḥwayeǧ i yeḍran. Taseɛdit, syin ad tfehmeḍ tameṭṭut amek tɛac di tallit-nni taqbaylit taqburt. Ayen ttaruɣ s teqbaylit, di tazwara taqbaylit d tutlayt i d-lemdeɣ, neɣ i d-ṭṭḍeɣ, neɣ i d-wwiɣ s imawlan-iw. Daɣen taqbaylit, akken qqaren, d tamerkantit. Xaṭer ma taruḍ s teqbaylit, dinna ad tserrḥeḍ kan iḥulfan ad lḥun weḥd-sen. Tutlayt d tamerkantit, ad tserrḥeḍ iḥulfan-ik ad lḥun weḥd-sen. Kra iḥulfan, neɣ kra n tanfaliyin, neɣ kra n leḥwayeǧ akkagi, ur nezmir ara ad t-id-nini s tutlayin tireṭṭalin, s tutlayin nniḍen, ama s tefransist, neɣ s tegnizit, neɣ s taɛrabt. Melmi ara ten-id-neḥku s teqbaylit, s teqbaylit kan i llan iḥulfan-nsen, iḥulfan-nneɣ serrḥen ɣer dinna, yerna d taqbaylit kan, ma teḥkuḍ akken s teqbaylit, d taqbaylit kan i yelhan, swayes tzemreḍ ad teḥkuḍ dɣa ur tettkakruḍ ara, ad tserrḥeḍ iḥulfan-ik ad lḥun. Anda d-ttawiɣ, anda d-wwiɣ, neɣ anda d-wwiɣ tiktiwin, neɣ ɣef wacu yuli wungal, ad d-iniɣ d tagamin i d-ugmeɣ seg uqbur, si tmensayt. Ugmeɣ-d ɣer lejdud, ɣer jeddi, yaya, setti. D imɣaren, axaṭer tura akkagi ad d-iniɣ kan wwiɣ-d nekkini, wwiɣ-d kan, wwiɣ-d kan seg uqerruy-iw, ur d-wwiɣ ara kan seg uqerruy-iw, axaṭer ma ur k-d-yeḥki ara wabɛaḍ amek tella tallit-nni, keččini weḥd-k kan akkagi ur d-tettafeḍ ara amek tella tallit-nni. Ṣafi, d agwam i d-ugmeɣ si tliwa-nni nneɣ tiqburin, s les sources-nni iqdimen, iqburen, anda d-wwiɣ ama d amawal, amawal-nni sqedceɣ deg wungal-agi, d amawal i d-wwiɣ di teqburt. Nniɣ-as ad d-awiɣ kan awal, amawal ad t-id-awiɣ kan di teqburt, ad t-id-awiɣ akken yella. Ur d-wwiɣ awal atrar, neɣ wwiɣ-d kan awal-nni n teqburt n tallit-nni. Daɣen ahat tzemreḍ ad tafeḍ kra n yireṭṭalen, ttmenniɣ, smenyafeɣ ad ten-id-iniɣ akken d ireṭṭalen. Axaṭer awal-nni ireṭṭalen i d-wwiɣ akken d ireṭṭalen, llan di tallit-nni d nutni i ten-id-yewwin. Amedya, ma ruḥen ɣer Fransa, wwin-d awal la retraite, la retraite, wwin-d awal le port, wwin-d awal, aṭas n wawalen, aburtsu, ainsi de suite, aṭas n wawalen, anda llan kan d ireṭṭalen. Am akka nettwali ihi, ungal-agi d win iɛebban aṭas n tlufa. Tilufa i tedder tmetti taqbaylit deg iseggasen n 20, am akken kra si tlufa-agi mazal ad tent-nettidir ar ass-agi, abeɛda taluft n yinig. Dɣa slet-d i usefru-agi n Paris, asefru-agi yettilin d azamul ɣef yinig, abeɛda inig iseggasen n 80, n iseggasen n 50 alammi d 80, am akken daɣen ad wen-nini yewwi-d ad teɣrem ungal-agi i d-tura Zuhra Laɣa, umi tsemma Tameddit n wass. Ihi, ad wen-iniɣ qqimet di talwit ar tikkelt nniḍen, slet-d i usefru Paris sɣur Ɛli Ɛekkac. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées neɣ la Tour Eiffel. Paris d amɣid n Boulevard Barbès. Paris d abrid n wi ǧǧan tarwa-s. Paris d ṣṣdid yebḍan ul d tasa-s. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d tazmert-nni n uqbayli yettwazenzen. Paris d tidi n ufriqi yettwaɣellten. Paris d aburjwazi d uɛebbuḍ-is yesseblaɛen. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d abistru yeswan temẓi ixeddamen. Paris d amiṭru i ten-izzuɣuren am igugamen. Paris d lluzin isummen tifucal iɣallen. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris ur tesɛi ara ul, tettnahar axeddam am weɣyul. Paris qesḥet am ifelfel, s uqraḥ-is yeqlaleḥ lefḥel, s imaḥyaf-is ireggel, rrṣaṣ yeṭṭafar-it am uwtul. Paris mačči d tinna les cartes postale. Paris, mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. I yessarden Paris d idammen yuzzlen. I yessulin Paris d tidi n yixeddamen. I d-yeggran di Paris d maḥyaf i yiberraniyen. A Paris, mačči d tinna n les cartes postales. Paris, a mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel.